Bon tardi, bon tardi, felis siman. Mi ta super, super, super felis ku bosnan tei, ku bosnan ta sintonisá ku nos i um, di mes mi ta gewoon felis pa wak bosnan atrobe. Nos tei bek ku un programa nobo, nos ta papiando atrobe di Dòkter Ta Loko Mi Ta, bosnan seshon di terapia kada siman gratis, nos tei pa nos papia di nos salud mental. Anto pa ta Pret eigenlijk e siman aki nos ta bai papia di salud mental en general. Pakiko dies di oktober tabata e dia mundial di salud mental. Anto pa via di esei mi ta kere ta bon ku nos bai pone un tiki énfasis riba e tópiko ei en general. Hopi bia nos ta papia di kosnan spesífiko, kada bia ku mi ta bin ku un otro tópiko, pero awe nos ta bai wak un tiki mas en general. I Eigenlijk si nos pens'é no, mi ta spera ku bosnan tambe ta sinti asina. Nos tin tres aña mi kier sa huntu kaba, bosnan ta huntu ku mi pa esaki ta esaki ta di tres aña kaba? Si, esaki ta di tres aña, tres i mei, un kos asina, ku nos ta huntu kaba, nos ta trahando e programa aki, bosnan ta skucha mi, anto mi ta haña ku nos Komprendementu di salud mental ta yegando mas leu i mas leu i esei tambe ta pa e Dia Mundial di Salud Mental. Salud mental a tòg, bo sa, yega mas leu ku e tabata ta for di kuminsamentu di añanan nobenta, ora ku e Federashon Mundial di Salud Mental a establesé e dia ofisialmente. So ora nan a kuminsá di mes, nan a kuminsá ku e idea ku nan ke konsientisá hende di kiko ta salú mental, kon importante esaki ta. Anto ya bosnan mes sa nos ta tin basta problema ku esei. Pakiko? Nos mester a siña ta un tiki mas sensitivo. Tivo pa kosnan ku tin di haber ku salud mental. Nos mester a bira mas konsiente di algu ku ta yama salud mental. I nos mester a kambia kosnan pa mas mihó. Kiko tabata pasa? Por ehèmpel, nos idioma ban bisa rònt di e uso di e palabra òf di e palabranan manera loko. Anto bosnan mes sa E programa aki yama Dòkter ta loko mi ta paso hendenan ta hasi e pregunta aki. I nos tabata usa e palabra masha fásil mes pa papia di tur hende, ey bo ta hasi loko, kosnan asina, sin komprendé ku e palabranan por ta heridante, nan por ta stigmatisante si bo djis kana yama tur hende loko òf manera hendenan ta bisa kos na manera sigui hasi asina, Capriles bo mester ta, manera bo ta straño òf algu asina si bo mester bai Capriles, si bo mester di yudansa na Klínika Capriles. Anto mi ta haña ku manera nos ta purba di konsientisá nos mes mas riba salud mental, mi ta spera di mes ku esaki lo kambia mas i mas i ku nos no ta keda ku e pensamentunan aki. Nos a siña hopi kaba, pero ainda tin muchu mas ku nos por hasi pa nos por kambia komo komunidat, komo sosiedat. Manera mi a bisa, e tópiko di awe ta salú mental en general. Dus nos ta bai papia di esaki pa via di e Dia Mundial di Salú Mental ku tabata dies di òktober. Na diesnuebe nobenta i dos e Federashon Mundial di Salú Mental, dirigí pa e sekretario general, E su nomber tabata Richard Hunter. El a crea e Dia Mundial di Salud Mental. Nan no tabata tin un objetivo precies, otro cu nan tabata ke defende salud mental den su totalidad. Dus nan tabata gewoon ke tin algo cu nos por papia di dje pa haci e conversacion mas facil. Pa bisa e ménos e tabata un subida di seru pa kambia un kantidat di kustumbernan malu i peligroso ku tabata hasi un situashon difísil pió pa hende. Pasobra di mes si nos ta papia di salud mental komo algu straño, algu ku mester keda afó, nos no mester wak esei, e ta bira un problema, e ta bira algu ku nos no ta yuda otro, nos no ta pusha otro, nos no ta duna otro e chèns pa nos bai dilanti. Esaki tabata un problema basta grandi. Mundu tabatin un kantidat di problemanan di salú mental ku no tabata wòrdu tratá korektamente. Atrobe ta tin hopi kosnan di si bo tin algu ku bo salú mental ta bo problema, bo asuntu, bo mes tin ku solushoná esaki, nos no ta papia di dje, nos no ke wak. Tabata tin lucha pa haña finansianan tambe, dus pa finansiá esaki, pa finansiá salú mental anto ayudo pa salú mental. Anto ta tin tratamentu inhumano na diferente paisnan rònt mundu ora nos ta papiando di salú mental i un ignorancia general pa loke ta trata kiko salud mental ta realmente. Paso al final abo ku mi, nos tur tin un salud mental. E ta bon, e no ta bon, e ta un tiki bon, pero nos tur tin un salud mental. Esei ta algo ku nos tur tin en komun. Dus e fundashon aki tabata sa ku nan mester a aktua riba un eskala mundial pa solushoná un krísis mundial, pasobra básikamente ta un krísis mundial e tabata ta. E Dia Mundial di Salú Mental aki ta bo tin World Health Organization ku a uni ku su otro partnernan ku t'ei pa tòg resaltá e konekshon entre salú mental i trabou. Pasobra esei ta e tópiko di e aña aki, bo salú mental na trabou. Por ta bosnan ta manera. Komo ke men? Salú mental na trabou. Bo ta sa ku bo tin un salú mental na trabou tambe. Bo tin un salú mental tur kaminda. Fo'i e momento ku bo ta na bida bo tin un salú mental. Pero e aña aki nan a pone énfasis riba trabou. Pasó e ta importante ku bo tin un ambiente safe na trabou, un ambiente saludabel. Paso esaki por fungi komo un faktor protektivo pa bo salú mental. Dus kondishonnan insaludabel, inkluyendo stigma, diskriminashon, eksposishon na riesgonan manera intimidashon i otro kondishonnan di trabou malu por trese riesgonan signifikante ku ta bai afektá bo salú mental, bo kalidat di bida i eigenlijk bo kalidat di bida en general, no djis riba e área di bo salú mental, pero en general e ta bai afektá esaki. I konsekuentemente partisipashon òf bo produktividat na trabou tambe ta wòrdu influenshá dor di e kosnan ku bo ta pasa den dje. Mi kier suma menshoná esaki na bosnan siman pasá òf e siman promé ku esei mi no ta kòrda mas. E siman ku nos a papia di e luna di òktober aki kual ta e luna tambe di pèrdida di un barika, dus pèrdida di un embaraso. Pues nan ta kòrda ku mi a menshoná ku hendenan ku a pasa den esaki, seis luna despues ku nan a pasa den esaki, nan funshonamentu, e nivel di nan funshonamentu ta ménos. Dus nan ta funshoná 63 por shento ménos ku eigenlijk normalmente nan ta funshoná, mama i tata tur dos. Dus esaki ke men ku un problema ku tin di haber ku nan salud mental awor ki ta afektá nan, eigenlijk un problema ku no tin nada di haber ku nan salud mental, pero a bira algu ku tin di haber ku nan salud mental awor ki ta afektá nan na trabou tambe. Dus e ta bai tur dos banda, e por ta ku e lokual ku ta pasa bo na trabou ta afektá bo salud mental i kontrali e lokual ku ta pasando ku bo si nos ta papiando di bo kas, bo famia, kosnan asina físikamente tambe ta influenshá bo ora nos wak bo trabou. Dus esaki ke men ku nos mester kòrda ku bo tin bo salud mental tur kaminda i tambe na trabou i ta p'esei e aña aki nan a skohe pa e tema aki. Ku 60% di e poblashon mundial na trabou, 60%, dus basta hopi hende ta traha, mester di akshon urgente pa garantisá ku trabou ta prevení riesgonan pa e salud mental i ta protehá. I sostené salú mental na trabou. Dus mester ta asina ku bo salú mental na trabou ta wòrdu protehá, pero tambe ku no tin riesgonan ku por hasi daño na bo. Pensa di e programa ku nos a papia di bullying. Bo ta kòrda esei? Nos a papia di bullying, mi ke sa ta un aña pasá mi ke sa nos a papia di esaki, bullying na trabou. Imaginá bo kon esei ta afektá bo. Dus esei ta un dje riesgonan pa bo salú mental. Anto esaki ke men no ta ku toevallig ora mi ta tin e seminario un dje trahadónan di CMC di ku mi bo sa bo tin e e tendensia di bo mester ta profeshonal. Pero esaki ta e problema. Ora mi yega trabou mi no ta laga mi mente pafó. Mi mente ta drenta huntu ku mi. Dus mester tin un salú mental fuerte pa mi òf bon pa mi, pa mi por hasi mi trabou na e manera ku mi lo ke òf na e manera ku ta wòrdu por ta eksigí di mi òf puntrá di mi. Dus esaki ta hopi importante. Ta esensial pa gobièrnunan, pero tambe dunadó di trabou, organisashonnan ku ta representá tambe e trahadónan, pero tambe e dunadónan di trabou i Eigenlijk tur hende ku tin algu di haber den esaki, ku nan mester ta responsabel pa e salud mental, nan mester sa ku nan ta responsabel pa e salud mental i e seguridat di e trahadónan ku ta traha einanan i nan mester traha huntu pa mehorá e salud mental na trabou. Anto vooral aki na Kòrsou mi ta kere esei ta algu importante tambe. Mi ta mirando mas hende ku kasonan di burnout por ehèmpel, ku ta sinti manera bo sa mi por mas, mi ta gewoon e strès na trabou ta demasiado, mi por mas. Dus kosnan asina ki ta hopi importante pa nos tin atenshon p'e si nos ta papiando di salud mental en general. Akshon pa atendé salud mental na trabou mester wòrdu hasi ku ta enbolbí e trahadónan mes, ta enbolbí e representantenan tambe i ku bo por haña por ta informashonnan di hendenan ku a pasa den situashonnan ku nan ku problemanan ku nan salud mental ku por splika algu di nan eksperenshanan kon esaki tabata ta. Dor di invertí esfuersonan i rekursonan Anto eigenlijk vooral intervencionnan basá riba evidencia na trabou ora nos ta papiando di salud mental, nos por garantisa cu hende tin e oportunidad pa prospera na trabou y den bida. Pasobra al final si mi ta bon na trabou eynan mi sa riba esnan pero ami ta spend mayoria di mi dia eynan. So ora mi yega cas Esei tambe tin un influencia. Dus si mi ta bon na trabou, mi ta bon na cas tambe. Dus e dosnan ei mester bai huntu. Pero awor kiko ta salud mental? Si nos ta papiando en general awe, los di e topico di bo salud mental na trabou, kiko ta salud mental en general? Nos ta defini esaki como un estado di bienestar den cual cada individuo ta realisa su potensial, por deal ku strèsnan di bida, por traha produktivo i fruktifero i ta kapas na kontribuí na su komunidat. Dus, bosnan a tende mi bisa hopi kos. Si tur e kosnan ei ta ei, bo tin un salud mental fantástiko. Di mes e no ta semper asina, pero esaki ta lokual nos ta kon nos ta splika salud mental. Den añanan resien tin un rekonosementu kresiente di e importansia eigenlik ku salud mental ta hunga den logra nan den si bo por logra bo metanan, si bo por desaroyá bo mes na e manera ku bo ke paso si e no ta bayendo bon ku bo salud mental bo no por logra bo metanan ni na trabou ni den bo relashonnan ni si nos ta papiando di manera bo deporte. Tur kaminda bo salud mental ta afektá bo. Tin vários futbolistanan ku a menshoná ku nan a bai papia ku un sikólogo paso nan ta tin mester di un tiki yudansa pa nan por hasi nan deporte na e manera ku nan ke atrobe. Paso nan tabata keda pegá den nan kabes òf haña nan mes ku anshedat òf kosnan asina. Dus no ta ku bo salud mental ta algu riba su mes, no, e ta afektá tur e e e e partenan di bo bida básikamente. Bon, mi ta kere ta tempu pa nos bai skucha un kantika un ratu. Kòrda ku bosnan tin mag di yama mi libermente. Bosnan por yama mi kuater riba kuater seis unu, unu seis shete tres. Awe bosnan no por whatsapp mi paso e telefon di whatsapp no a karga, dus bosnan no por whatsapp mi awe. Pero por fabor yama mi si bosnan tin un pregunta kuater seis unu, unu seis shete tres. Mi ku mi mester mihó, ami no mester di bo. Spera mi hasi bo doló, dje sa ku mi no ta mi so. Mi ku mi mester mihó, ami no mester di bo. Spera mi hasi bo doló. Dje sa ku mi no ta mi so. Oh bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. No mi ta mind si bo smile ku otro guy, never mind, legu mind. Oh bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. No bira wak patras, paso no mi ke bo mas. Mi ku mi mester mihó, ami no mester di bo. Spera mi hasi bo doló, dje sa ku mi no ta mi so. Mi ku mi mester mihó, ami no mester di bo. Spera mi hasi bo doló, a veces mi cabo di ko. Mi bida no ta kai si bo bai. Wan mi bai, wan mi life, wan mi smile, wan mi ride, mi ta. Tempunan a pasa, tempi cry. Legu mai mi, legu mai mi, legu mai. No worry mi no ta mi so. Bida siña mi pa trapa bai semper wapa e mihó. Oh no. Koi pura no ta dura. Den kura bo ke bula lishi ku kandela ki maman awo bo ke mi yuda. Eh. Mi sa ku bon ke mi regret. Doló e ta pasa no fes. Oh no. Si bo ta kòrda ta des. Te aki ratu topa bo den buki di sèks, yeah. Mi ku mi mester mihó, ami no mester di bo. Spera mi hasi bo doló, dje sa ku mi no ta mi so. Mi ku mi mester mihó, ami no mester di bo. Spera mi hasi bo doló, ami splika bo dikon. Ruman mi ta papiando ku bo. No ku bo rosi. Ribeco, Ribeco, no mi tin tempu pa mucha. Ignora mi toch mi sa ku bo scucha. Semper nos a bel, otro no a tel, tempu ku baguette, ma riba toch nunca mi no a yama bo ni put. Hopi rabia ku mi mes, mi tabata sa fei prome. No no mi no ke skonde, pakiko bu e? Kayente bo ta manete, pa tunda mi lagrima bebe awa ta bo mes sin set. Eh, eh. Mi ku mi mester mihó. Mi ku mi mester mihó. Spera mi hasi bo doló. Bon tardi, bon tardi, felis siman. Nos ta bek ku e programa Dòkter ta Loko Mi Ta, bosnan seshon di terapia gratis kada siman. E siman aki manera mi a bisa kaba ta e Dia Mundial di salud mental ku tabata dies di òktober pero nos ta sigui selebr'é paso bo mes bosnan mes sa bosnan tin ku siña siña pa tuma bosnan salud mental na serio ta p'esei mes nos ta ei ku e programa aki nos a kuminsá papia un tiki kaba di kiko ta salud salud mental nos a kuminsá papia kaba di kiko esaki ta nifiká i awor aki ta bon pa nos bai wak. Kiko ta pasando? Dikon nos mester papia di salú mental? Wèl, promé kos ku mi ke bisa bosnan i kòrda bosnan ta, depreshon ta un di e kousanan prinsipal di desabilidat. Dus esaki ke men ku tin hopi hende ku tin depreshon i hopi hende ku ta p'esei no por logra lokual nan kier logra paso nan abilidat no tei na e momento ku nan tin e depreshon vooral un depreshon grave ta pone ku nan no por hasi esaki. Suisidio ta e di kuater kousa prinsipal di morto bou di esnan den edat di diesinku pa bintinuebe aña. Hopi, ami sa di bosnan, pero pa ami, ami ta hopi manera wow, ta e di kuater kousa prinsipal. Dus esaki, anto vooral den un grupo ku ta basta yòn ainda, esaki ta un problema grave. Hendenan ku malesanan mental, anto vooral si ta un malesa pisa, ta muri prematuro, asta te ku dos dékada mas trempan, pa motibu di e malesanan físiko ku tabata evitabel, pero pa via di nan problemanan ku nan salú mental, por ta nan no a bai buska yudansa ku nan ta tin mester, por ta nan no a mir'é komo algu problemátiko. Dus tin yen diferente motibu, pero e tin di haber ku e problemanan ku nan salú mental. No obstante progreso den sierto pais, hendenan ku malesanan mental hopi bia ta sufri violashonnan serio di derechonan humano, diskriminashon, stigma. Bosnan mes sa ku nos a papia di esaki hopi bia. Atrobe biendo bek riba e nòmber di e programa aki, Dòkter ta loko mi ta. Pakiko ora bo bai buska yudansa pa bo salud mental bo promé pregunta ta, E kos aki ta loko, loko mi ta? Pakiko? Pakiko bo no por gewoon pensa, e e, mi ta sufriendo di algu. Si mi bai anto mi tin un, mi sa, mi tin problema ku mi sanger òf mi tin problema ku mi kurason òf algu asina, mi no ta papia malu di mi mes, pero pakiko nos ta papia malu si ora e ta papiando di bo salud mental? Por trata hopi malesa mental na gastunan relativamente abou, pero tòg e buraco entre hende ku mester di kuido i esnan ku akseso na kuido ta keda konsiderabel. Aki ta mi problema. Bosnan a tende mi bisa esaki hopi bia kaba, pero aki ta mi problema. Mi ta un psicólogo, mi tin mi mes un práctica, pero te ku awor aki mi no ta hañando e chèns pa mi traha ku SVB. Pasobra SVB ta bisa mi, ya, no, sorry, esaki ta algu ku bo mes tin ku deal kuné, pasobra nos tin sufisiente psicólogo riba e isla aki. Si tabata asina ku nos tin sufisiente yudansa riba e isla aki, pakiko tin listanan di espera asina largu? Dus pa ami semper mi haña e komentario ei straño, mi a bai papia ku nan face to face tambe, pero nada no a kambia lastimamente pasobra nan ta bisa nos tin sufisiente. Pero einan ta mi problema, nos no ta dunando e guiansa na e personanan ku tin mester di esaki. Dus esaki ta algu ku mi ke menshoná atrobe pasobra mi ta haña hopi erg ku nos ta ku nos no ta einanan, ku nos no ta yegando einanan. Kubertura efektivo di tratamentu ta keda ekstremamente abou, esaki ta keda un problema. Mester di mas invershon di tur banda. Pa konsientisashon, esei ta algu hopi importante, ta p'esei mes nos ta papiando, pa oumentá e komprendementu, pa redusí e stigma, pa esfuersonan pa oumentá akseso na kuido di salú mental di kalidat, na mi djis bisa esei tambe, pasobra tin mi ta mira sierto kosnan ku ta hundu na mi doló e kurason ku mi ta manera no, esaki no ta e yudansa di salú mental ku ta di kalidat pa ami. Tratamentu efektivo, pero tambe pa nos por identifiká, dus pa tin mas investigashonnan pa nos por identifiká tratamentunan nobo, mehorá e tratamentunan ku nos tin kaba pa tur e trastornonan mental. Konosementu di salú mental ta algu ku por yuda miyones di hende ku ta wòrdu afektá dor di problemanan ku nan salú mental rònt mundu. Pasobra si bo sa mas mihó kaba, hey, tal i tal síntoma mi tin pa basta tempu kaba, por ta mi tin ku bai buska yudansa, anto bo no ta warda te ora ku hon ful pa kibra kaba, bo no por mas. Esaki ta e kos mas importante. Dus pa nos e ta juist importante pa hendenan bai buska nan yudansa na e momento ku nan mester di esaki. Ta p'esei mes pa e konsientisashon, bos nan sa mi ta traha e programa aki, Dòkter ta loko mi ta, pero m'a kuminsá tambe na Radio Mas, Ritmo di Bida, un bia pa luna, riba djasabra, ocho or trinta di meinta, mi ta e enanan, anto mi ta papiando di algu ku tin di haber ku nos salud mental paso atrobe mi ke pa nos tur komprondé ku nos tin un salud mental i pa nos kita e stigma. Ban papia e kos, ban papia e kos manera e ta sin ku nos tin ku keda manera ketu òf kosnan asina. Paso si nos keda ketu nos no ta bai buska yudansa tampoko. Si nos keda ketu nos no ta siña ku hey, E kos aki ta straño, por ta pa esaki si mi tin ku bai mi dòkter di kas puntr'é pa yudansa. Meskos ku nos ta purba di eduká hende ora e bin ria riba diabetes, kosnan di bo kurason, meskos ku manera Hopi hende sa, ah no, pero si su man kuminsá hasi doló, si manera e sinti preshon, tur e kosnan ei, ora mi tin ku bai yama un dòkter, pakiko nos no ta papia di esaki, di hey, bo ta tristu hopi tempu kaba, bo tin mas ku dos siman ku bo ta kana rònt asina, bo no ta drumi bon, hey, m'a ripará ku bo ta hopi anshá, ey, bo no ta, bo ta manera sera bo mes den kontakto. Si nos por papia asina habrí tambe, E rei nos ta bai yega un kaminda. E rei nos ta bai solushoná kiko ta pasando ku nos komo pais, mi ke men, komo komunidat. Un otro investigashon a mustra, anto esaki ta pakiko mi ta papiando ku bosnan awe, un otro investigashon a mustra ku un den kada sinku adulto a yega di tin òf na e momentu aki tin síntomanan di un malesa ku tin di haber ku nan salud mental. Un den kada sinku, esei ke men ku si awor ki abo ta na bo trabou anto tin sinku hende huntu, dus abo i kuater otro hende ta enanan, un di bosnan lo a òf tin síntomanan òf tin síntomanan na e momento aki. Anto nos no ta papia, nos no ni sa ku kosnan asina ta pasa. I pakiko nos no ta papia? E stigma atrobe, e tabú ku nos tin riba papiando di salú mental. Mi sa ku mi ta keda duna e mesun mensahe kada bia, pero mi ta haña gewoon asina importante pa mi konsientisá nos di e importansia di salú mental. E meta di konsientisashon tokante salú mental ta pa yuda hende ku malesa mental komprondé ku nan no ta nan so den e struggle, ku tin mas hende ku ta deal ku esaki, ku nan por bai buska yudansa i ku haña tratamentu por hasi e diferensia. Ègt, si bo buska yudansa, esaki por hasi e diferensia, esaki por yuda bo bai dilanti. Si nos apliká e aserkamentu aki na salú mental tur dia di aña, mas i mas hende por benefisiá di sa tokante e malesanan komun aki. Mi djis menshoná un par di malesanan ku por tin ku bo salú mental. Nos tin un trastorno di ansha generalmente, generalisá. Nos tin trastornonan di uso di supstansia. Nos tin depreshon. Nos tin trastorno bipolar. Nos tin trastorno di strès postraumatiko. Nos tin skizofrenia. Nos tin e deseo di ta suisidial, dus pone un fin na bo bida. Kasi tur di e trastorno aki, e trastornonan aki, nos a yega di papia di nan kaba. Anto mi ta bisa kasi tur, pero na mi wak e trobe tur, tur. Nos a papia di tur kaba. Tur, tur mes nos a papia. I. Aki, tur e malesanan mental aki tin nan síntomanan distinto, pero nan por afektá tur e aspektonan den bo bida. En realidat, bo salú mental ta influensiá bo manera di pensa, sinti i aktua. Esaki ta nifiká ku bo bida sosial, bo bida profeshonal, bo bida personal por ta seriamente perhudiká si bo tin un problema ku bo salú mental sin ku bo bai buska yudansa. Tin un hende den e komentarionan ku ta menshoná bo sa mi ta haña ku mester tin mas praktijkondersteuners. Anto pa esunnan ku no sa, mi kier sa Un aña i mei pasá nos ta tin un ora mi tabata traha na Capriles ainda ta tin un kolega akinanan ku a bai studia pa hasi esaki. Praktijkondersteuners ta e hendenan ku ta traha den e práktika di un dòkter di kas. Anto einanan nan tin mas konosementu di salú mental, nan por guia e persona si ta algu chikitu, nan por guia e persona Si ta algu mas grandi nan por guia e persona na yudansa pa nan haña mas yudansa pa nan bai mas leu. Atrobe manera m'a menshoná mas bia na bosnan, buska yudansa mas lihé ku ta posibel. Dus no keda wara wara wara. No keda wara te ora ku e kos a bira un kos masha grandi mes Bai mas lihé, buska bo yudansa paso di enanan ta un problema mas chikitu, ta mas fásil pa nos traha riba algu chikitu. Si bo tin un herida, anto e ta sangra awor aki. Si bo bai dòkter, dòkter por limpi'é fásil, sera e herida, kla bo ta. Si bo no bai, e herida ta kuminsá infektá, e ta kuminsá bira un problema, e ta kuminsá bira mas grandi tambe, paso mas Ban bisa kamindanan riba bo kueru ta wòrdu afektá dor di esaki. Ora bo bai bo dòkter despues di tur esaki, e sikatris ku bo ta bai keda kuné ta bai ta hopi mas grandi, hopi mas mihó. Por ta e no ta bai ta manera bo tabata ke. Mientras tanto, si bo bai na e momento ku ta tin un yudansa fásil pa bo, bo por a solushoná e problema hopi mas lihé. Entonces esaki ta hopi importante. Hopi hende ku tin un malesa mental, ku nan salú mental, no sa masha bon kon pa deal ku nan síntomanan i ta kai den mekanismonan di deal ku no ta masha salú mes, pa pusha nan, ban bisa, inkomo nan ta sinti nan mes inkomodo i nan ta purba di manera hal'é un banda, no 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 konsentrá riba dje. Anto komo resultado kiko ta pasa? Ku bo por haña bo tambe ku un adikshon na droga òf na alkohòl òf na sigaria òf na lokual kua supstansia ku bo a usa pa purba di deal ku bo problema. Tambe, si bo tin un malesa mental ku ta keda sin tratamentu, en efekto bo ta kore un riesgo mas grandi pa desaroyá trastornonan adishonal. Dus, einan ta bin e ehèmpel ku mi a usa di e herida kaba. I lo bo mester di un tratamentu mas largu, mas grave, mas difísil por ta, pa bo por Bai dilanti pa bo por drecha bo bida atrobe pa bo por sigui bai. Tin varios estudionan ku ta wòrdu hasi ku ta mustra ku kambio klimatológiko tin un impakto grandi tambe riba nos salú mental. Paso akinanan mi sa riba bosnan pero e dianan super kayente ku nos tin mi ta spera tras di lomba Please keda bisa mi i primintí mi ku ta tras di loma paso mi no por mas. Dianan asina ta tin un efekto riba bo salú mental tambe. Bo por imaginá bo esei meskos ku pa hendenan ku por ehèmpel ta biba na Hulanda, mi mes tabata un dje hendenan ei. Winter tabata algu ku mi no ta por kuné te ora ku mi di bo sa kiko, nan mi bai bèk paso I can't, mi no por deal ku esaki, ku e dianan ta mas kòrtiku, ta suku pafó, bo ta sinti bo manera pa sali kas den suku, pa yega kas den suku. horrible, horrible. Ta vooral si bo ta un hende ku ke bai pafó, ku ke mira hende, topa hende, pero ke hasi esaki pafó di kas tambe. Dus kosnan asina por afektá bo masha hopi mes. Malesanan mental ta oumentando mundialmente, esei ta algu ku nos ta mira. Prinsipalmente pa motibu di kambionan demográfiko, a konosé un oumento di djestres por shento den malesanan mental i trastornonan di uso di supstansia den e último dékada, dus te ku 2017. Malesanan mental awor ta kousa un den sinku aña bibá ku desabilidat. Dus basta, e e efekto ta hopi grandi. Banda di binti binti porshento di mucha i adolesente na mundu tin un malesa mental. Laat mi djis ripití esaki atrobe pasobra mi kier sa bosnan no ta komprondé mi ora mi bisa e kosnan aki. Un den, no, na mi bai bèk, no. Banda di 20 porshento, 20 porshento. No, tòg mi ta bai bisa bosnan asina aki. Un den kada sinku mucha i adolesente, hóbennan, tin un problema ku nan salud mental. Mi no sa riba esnan, pero pa ami esei ta hopi, esei ke men ku nos tin henter un futuro ei ku ta luchando, ku ta sinti nan mes ku nan tin un desabilidat basikamente pa via di problemanan ku nan salud mental. I mi no ta kere, pasobra mi ta tende esaki hopi, mi no ta kere ku esaki ta djis pasobra nos ta papia mas fásil, anto ta p'esei tur hende ta haña un diagnóstiko i bla bla bla. No. Mi ta kere ta mas bien nos ta papia mas fásil, nos ta mas abrí, ta vooral e muchanan, e hóbennan ta hopi. Pi mas habrí pa papia di nan salud mental i nan ta para ketu na esaki. Pero e problema ta keda ku nos no tin yudansa, nos no tin yudansa sufisiente. Dus esaki ta ègt un problema. Lòs di esaki, malesanan mental por tin un efekto Hopi grandi riba tur área di bida manera nos a bisa kaba, manera bo funshonamentu na skol, na trabou, relashonnan ku famia, amigunan, e abilidat pa partisipá den bo komunidat tambe. Dos di e malesanan mental mas komun, kual ta depreshon i anshedat, ta kosta ekonomia globalmente, no, Un triyon dòler kada aña. Mi sa di bosan, pero esei ta hopi zero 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 patras dje un. Esei ta hopi sèn, hopi sèn. No opstante e sifranan aki, e promedio global di gastunan di salubridat di gobièrnu ku ta bai pa salú mental ta ménos ku 2%. 2% di e un triyon ku mi a kaba di bisa. Imaginá bo. Dus ta tiki nos ta duna na, òf tiki importansia, na mi bisa asina, nos ta duna na e salú mental ku ami si ta kere ta hopi importante pa nos wak esaki mas, pa nos tin interes den esaki i pa nos purba di yuda otro. Mi ta kere ku atrobe nos ta wara muchu largu promé ku nos bai buska yudansa. Si mi ta sinti mi tristu paso un kos a pasa mi, lo ta fantástiko si mi por gewoon papi'é fásil. Un, dos, tres kombersashonnan, tres seshonnan i mi por sigui atrobe. Mientrastanto ku si mi keda warda, anto mas kosnan pasa mi, mas eksperenshanan bin ariba, na un dado momento no ta djis un, dos, tres seshonnan mi mester, pero mi mester di hopi mas. Dus si mi por haña e yudansa mas lihé na e momento ku mi mester di esaki, lo ta fantástiko. Lo ta algu ku por yuda mi básikamente. Bo mi ta kere ku. Atrobe ta bon pa nos bai skucha un kantika. Si bosnan ke yama mi, kòrda ku bosnan tin mag di yama mi libermente pa hasi preguntanan, 461 1673. Mi ta spera ku bosnan ta skuchando i bosnan ta purba di konsientisá bosnan mes pa bo mes, pa e hendenan rònt di bo. Kòrda ku awe ta bo bo dia di hasi bo preguntanan, dus yama mi libermente, 461 1673. Riba ki bo ta, riba ki bo ta, riba ki bo ta, riba ki bo ta. Maduna cara, pero pa scohe para atrás ni nada sei de karma. Semper lo sa di saca sla si bo no filmi. Di con bo no bisa mi, pone mi perde tempo djis bisa mi ki mi hasi. Sin da bale la pena bisa mi jamás lo mi no purba mas. Struggle pe koki tur dia awor ki si a bira di mas. I awor ki scohe mi mes prome cu bo. Paso cu bo mas mi no ke mas dolor. Mi ke sa riba ki bo ta y ami no por a soporta. Promesanan cu a keda atras, ken por imagina? Ami cu bo aki nan para. Tantu cos planea cu lo no bira realidad. Y mi ta arepenti, paso m'a sinti si tur loke nos ta tin tabata hopi real, tabata hopi real. Oh. Mi ke bo bisa mi. Duna be love mane nunca mi no hasi. Yena ku emocion paso semper mi a keep it kaki. Asi bon mi haña dede dede. Yama tata danki paso den dje mi a kere. Bisa mi riba ki bo ta, bisa mi riba ki bo ta. Mi tabata un bon guy of ta mi ta kibuka. Mi no por reconoce, peki ku m'a conoce. Despues di tanto tempo ku ami ku neba di cabes. Mi ke sa riba ki bo ta, ya mi no por a soporta. Promesanan ku a keda atras, ken por imagina? Ami ku bo aki nan para. Tanto cos planea ku lo no bira realidad. Y mi ta arepenti, paso m'a sinti si tur loke nos ta tin tabata hopi real, tabata hopi real. Riba ki bo ta. Na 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 na. Riba ki bo ta. Dushi bisa mi. Riba ki bo ta. Bisa mi kiko mi no hasi. Riba ki bo ta. Bisa mi kiko mi no hasi. Riba ki bo ta. Mami eh, mami eh, ah ah. Riba ki bo ta. Asili eh, asili eh. Mi ke sa, mi ke sa, mi ke sa, mama. Laga mi gasta tempo ku bo por nada. Si bo no feel mi, dikon bo no bisa mi? Riba ki bo ta. Mi por imagina. Bo no a balora mi, no, no. Bo no merece mi. Mas si bon maya dede. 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 Mi ke sa riba ki bo ta y ami no por a soporta promesanan ku a keda atras. Ken por imagina? One time. Bon tardi, bon tardi, felis siman! Nos ta bek ku Dòkter Ta Loko Mi Ta, mi ta felis ku bosnan ta sigui sintonisá ku nos. Anto awe nos ta papiando di e Dia Mundial di Salú Mental. Dus aki tabata dies di òktober, pero Eigenlijk, si mi ta honesto ku bosnan, kada djaluna ku mi ta aki na nan ta Dia Mundial di Salud Mental, den mi punto di bista. Pakiko mi ta haña esaki asina importante? Mi ke pa nos ta mas konsiente di nos salú, mas konsiente di nos salú en general, dus no djis e parti físikamente, pero tambe nos mente. Di manera ku bo mes por detektá si bo tin un síntoma, kualkier síntoma, bo por buska yudansa profeshonal ora ta nesesario. Anto einan mi ke bin bèk riba esaki un ratu, ami no ta kere ku ta semper bo mester di yudansa profeshonal. Tin bia ta gewoon bo mester por papia un rato ku un hende pa bo por sigui bai. Ta p'esei mi ta semper bisa bosnan ban sostené otro. Pasobra si nos t'ei pa otro, si mi por papia ku bo habrí sin ku bo ta bai husga mi òf algu asina, por ta esei ta tur kos ku mi mester. Pero mi mester sinti sí ku mi por habri, ku mi por habri mi mes ku bo, ku mi por papia ku bo. Esei sí mi mester por sinti. Awor, Eigenlijk mi di ku bosnan ku bo por wak kualkier síntoma ku bo tin. Si mi bisa bosnan kiko ta e síntomanan, kiko ta e opshonnan di tratamentu si nos ta papiando di grip òf di migrèn òf di di mes covid nos ta tin. Hopi hende sa kiko pa hasi. Pero si mi bisa bosnan kon bo ta kuida bo salud mental, kua ta e sintomanan di salud mental, kiko por ta problemanan ku bo salud mental, nos no sa pasobra nos no ta konsiente di esaki. I ta p'esei nos ta papia awe. Mi ke halsa e konsientisashon tokante salud mental pasobra e por yuda bo pa bo komprondé bo sintomanan, bo por haña yudansa profeshonal ora esaki ta nesesario pa bo i kisas mas importante bo por kibra e stigma riba salud mental ku ta laga tantu hende sufri den skondí. Pasobra esei ta lokual mi ta haña asina yammer. Hopi hende ku tin síntomanan mental de fakto no ta realisá ku nan ta struggle ku esaki. Anto esei ta e problema ku nan tin vários problemanan òf e motibu ku nan tin vários problemanan. Dus Ora bo sa un tiki mas di salud mental, ora bo por comprende un tiki mas di salud mental, esaki por yuda bo. So bo por busca yudansa ora ta necesario. Wak, tur malesanan ta diferente. Dus nan tin nan sintomanan distinto. I tog mi ta bai gewoon menciona un par di sintomanan aki, gewoon cu por pone bo pensa, hmm, mi tin esaki. Mi mester bai bo sa papia ku un hende buska yudansa por ta sa atrobe. Mayoria di nan tin nan sintomanan distinto tambe, pero esunnan ku mi ta bai menshoná ta esunnan ku tòg ta basta en komun di hopi diferente malesanan ku bo por tin ku bo salud mental i mi ta yama nan malesanan pero no komprende mi robes mi no ta un hende ku stima pone un label riba un hende bisa bo tin esaki òf bo tin esei òf nada asina ta djis ku esaki ta e Ban bisa idioma ku nos ta usa, pero si tabata na ami lo mi gewoon bisa ah bo ta sinti tal i tal oke na mi trata bo pa e kosnan aki. Dus mi no ta kere ku ta algu ku bo mester tin un depreshon òf bo mester tin un burnout òf bo mester, dus e nòmbernan pa ami no ta e kos importante, pero si ku abo por rekonosé esaki ta diferente di normal, di mi salud mental normal. Dus, papiando di sintomanan ku por pone bo pensa, hmm, straño. Kambionan den patronchi di drumimentu. Algu ku bo por pensa, hmm, straño. Pèrdida di apetit. Si normal bo ta un hende ku tin apetit meskos semper, bo tin ku puntra bo mes, ey, kiko ta pasando akinanan? Si bo ta tumando desishonnan impulsivo, kual normal bo no ta hasi, pero awor ke bo a kuminsá hasi. Anto ora mi bisa kuminsá mi no ke men un bia, mi ke men vários bia kaba, pero ku bo mes tambe ta pensa e kos aki ta diferente di mi òf ku otro hende ta bisa bo, ey, bo ta oke paso bo ta hasiendo kosnan diferente. Por ta ku bo ta bai pa alkohòl òf droga na momentonan prekario. Dus ku normal atrobe bo no tabata hasi pero awor ki si bo ta hasi paso bo ta sinti ku bo mester di esaki pa bo por sigui. Pensamentonan suisidal, si mi tin mag di hasi bosnan un petishon awe, si bo tin pensamentonan suisidal, si bo tin pensamentonan di hasi bo mes daño, hasi mi un fabor. Buska yudansa na e momento ei. Pasobra esakinan tòg ta algu importante pa tin atenshon p'e. No ke men ku bo ta buskando atenshon òf algu asina, no, gewoon ku un hende ta skucha bo un ratu. Si bo no tabata sinti bo manera bo mes último tempunan, por ta ta algu ku bo salud mental, por ta ta algu ku ta rekerí tratamentu. Dus atrobe e ta djis por ta, mi no sa shen shen, mi no sa sigur, pero por ta ta algu ku tòg nos tin ku wak, ku nos tin ku buska yudansa p'e. Kon ku bai bin e síntomanan di trastornonan mental por ta basta peligroso pa bo salud mental, pero tambe pa bo salud físikamente. Pasobra manera mi a menshoná kaba, tin problemanan ku bo salud mental ku por afektá bo físikamente tambe. Dus esaki ta importante pa kòrda ku e tin un, komo ta bisa, un efekto riba henter bo salud. No djis bo salud mental, bo salud físikamente tambe. Awo, di mes bosnan ke sa, ok great pa konta nos tur esaki, mi no sa si mi tin problemanan pero kiko mi tin ku hasi òf kon mi por halsa mi bienestar si mi no a yega na problemanan ainda pero tòg mi ke wak mi bienestar mental un tiki, kiko mi por hasi? Kosnan ku ta importante pa bo kòrda ta prevení problema ta hopi mas mihó ku si bo tin ku bai kura un problema òf bo tin ku hasi kosnan asina. Si bo por prevení lokual ta pasando ta perfekto. Maneranan ku ta halsa bo bienestar mentalmente, konektá ku otro hende. Relashonnan ta hopi importante pa nos bienestar. Hopi importante mes. Dus esaki ke men, sorry, m'a bisa relashonnan, pero eigenlijk mi ke men bon relashonnan. Dus si bo tin relashonnan ku ta tóksiko pa bo òf ta malu pa bo òf kosnan asina, no, eseinan si legumai. Pero bon relashonnan por yuda bo. Sòru pa bo ta aktivo físikamente. Dus sòru pa bo hasi kosnan aktivo. Siña kosnan nobo, abilidatnan nobo, desaroyá bo mes. Duna otro hende algu tambe. Duna bo tempu, por ehèmpel, hasi algu pa otro hende. I sea presente den e awor aki, dus mas presente den e momento di awor aki. En bes ku bo ta keda den bo kabes pensando, purba di ta mas presente awor aki. Manera semper, m'a papia masha hopi mes, pero nos tin dos minuut mas, anto mi tin ku bai sera ku bosnan klausura di awe. Mi ta kere mi mensahe mas importante pa bosnan ta e salud mental. Pa ami tur dia ta dia mundial di salud mental. I mi ke laga bosnan pensa di e dicho aki di e siman aki. Problema di salud mental, si no skondié i no papié, kon nos por bai mehor'é? Einan ta lokual mi ke pa bosnan kòrda. Ban papia di kiko nos ta sinti. Ban no skonde kiko ta pasando. Gewoon papia di dje. Bo no mester yega asina leu, e no mester bira un problema masha grandi. Salú mental ta hopi importante. Salú mental en general ta hopi importante. Nos a papia di kon salú mental ta asina importante. Nos a papia tambe di kon esaki ta afektá bo na trabou, kual ta tabata e tema di e aña aki. I buska yudansa ora bo mester di dje. Buska yudansa ora bo mester di dje, no warda. Dikon pa mi outo si mi por kore bai garashe i puntra ey tin un kos akinan ku mi ta tende, mira, whatever, e ta wak e kla ta, pero pa mi mente si mi ta manera e e no, leu mai. Pakiko? Gewoon pasa un ratu, haña bo yudansa sigui bai bo kaminda. Mi ta e bek atrobe otro siman, djaluna di sinku or pa seis or, i nos ta bai papia di evaluá bo bida. Kòrda manda bosnan preguntanan i manera kada siman mi ta kòrda bosnan ban kuida otro i skucha otro. Te otro siman.